Governu klarifika rezerva iha Bayu-Undan seidauk maran, no iha planu atu halo fali produsaun iha futuru. Maske kampu petrolíferu Bayu-Undan hapara ona produsaun, governu asegura katak rezerva mina no gás naturál seidauk maran totalmente. Ministru Petróleu no Rekursus Minerais klarifika katak desizaun atu para produsaun la'ós tanba mina hotu, maibé tanba sistema antigu la viavel no la rentavel ona, nune'e daudaun ne'e governu ho parseiru sira buka hela estratéjia foun atu foti fali rezerva ne'ebé sei hela. Ministru esplika katak tuir estudu tékniku iha rezervatóriu ne'e sei hela gás naturál hamutuk 1 trillion cubic feet, ekivalente ba besik tersu ida husi totál volume ne'ebé prodús tiha ona ba Darwin LNG. Produsaun para tiha ona tinan kotuk. Mina la maran, mina sei iha ne'ebá hela. Ita rasik Timor-Leste, liuhusi Timor Gap, maibé mós agora Ministériu intensifika loos ekipa de negosiasaun, ekipa tékniku sira para halo estudus maka'as liután, aprofunda liután. Ita haree ita iha posibilidade se bele kontinua prodús iha Bayu-Undan nian ne'e bele to'o 1 TCF, 1 TCF ida. Ne'e tékniku liu, 1 TCF ne'e trillion cubic feet. Ida prodús ona iha husi Bayu-Undan nian ba Darwin LNG ne'e 3.2, 3.4 TCF ona. Ne'e katak ida iha hela be Bayu-Undan nia rezerva laran ne'e, rezerva laran ne'e sei iha un tersu ida hanesan ne'e, sepertiga ida hanesan ne'e husi rezerva ne'ebé mak prodús ona. Ne'ebé ne'e relativamente boot. Timoroan ne'ebé servisu iha Bayu-Undan mós konfirma katak desizaun atu taka operasaun la'ós tanba mina hotu ona, maibé tanba produsaun tun tebetebes no la fó ona benefísiu ekonómiku ba kompañia no Estadu. Angelito hatete mós katak karik iha futuru governu hakarak aproveita rezerva mina ne'ebé sei hela, alternativa ida bele mak uza plataforma ida ne'ebé ki'ik liu atu hamenus kustu operasaun, maibé nia dehan desizaun estratéjika kona-ba dezenvolvimentu setór petróleu iha Timor-Leste depende totalmente ba governu no autoridade kompetente sira. Ke mina iha ne'ebá ne'e bainhira nia fundaun to'o ikus hamate ne'e ne'e, dadus hanesan produsaun ne'ebé ami iha hetan de'it to'o ona 1.000 barrels per hari. Ne'e ki'ik tebes ona. Ita se ita haree 1.000 ne'e ba kuantidade ki'ik, ne'e mina sei iha. Maibé em termos de orsamentu lukru ne'ebé mak kompañia presiza, tantu ita presiza atu mantein, ne'e konta hanesan osan laiha ona. Tanba sasán ne'ebé mak ita uza atu prodús, be mantein produsaun ne'e ne'e, kustu kada vez manutensaun ita hasai ne'e liu fali, osan ne'ebé mak hanesan 1.000 ou 2.000 barrels per hari ne'e ne'e ita bá fa'an ki'ikoan loos. Atu aproveita poténsia ne'e, governu intensifika negosiasaun ho Santos no parseiru sira hodi buka modelu dezenvolvimentu foun. Estratéjia ne'ebé daudaun estuda mak halibur rezerva Bayu-Undan ho kampu besik sira. Hanesan Chuditch no seluk tan, depois dada gás ne'e liuhusi Codorus ba Natarbora, atu dezenvolve indústria downstream no aumenta valór ekonómiku ba rai-laran. Timor Gap reprezenta Estadu fiar katak di'ak liu Bayu-Undan nian ne'e aban-bainrua transfere tiha mai ita, tanba rezerva iha ne'ebá sei iha. I agora ita prova daudaun ona forte tan, kada vez mais forte katak rezerva iha ne'ebá sei iha, produsaun mak para ona dezde tinan kotuk. Ministru haktuir mós katak la'ós fasilidade hotu iha Bayu-Undan mak sei desmantela, parte balu sei mantein, hodi uza fali ba kontinuidade produsaun ka ba projetu CCS, depende ba rezultadu negosiasaun iha futuru. Balu desmantela daudaun, barak sei iha ne'ebá, depende ba ita-nia estratéjia ba futuru nian, no mós akordu ne'ebé mak ami sei halo ho Santos ho parseiru ne'ebé mak interese. Se ikus mai la iha ida interese hotu kedas para atu dezenvolve fila fali rezerva ne'e, entaun iha posibilidade karik ita sei desmantela hotu, maibé fiar katak, i ami agora ko'alia, por akazu la'ós ko'alia de'it, Santos hakerek tiha ona mai ha'u katak sira interese hakarak atu halo kontinuasaun de produsaun no mós halo CCS. Entaun ami agora halo hela akordu integradu ida para atu bele tama iha negosiasaun kona-ba ida-ne'e. Governu fiar katak poténsia ne'ebé sei hela bele sai baze ba projetu foun iha tinan 3 to'o tinan 5 oin mai, liuhusi sistema produsaun foun ne'ebé sei lori benefísiu ekonómiku boot ba Timor-Leste. Simão Ximenes, GMN.